Ara khaili kapam ming chi hi Chingkhamli sho, chi ithum hili kathi rai ra kapam mi. Nathum sāga shikli katam them. Kha shikmarao lai thei, hi Chingkhamli nganaimeida khararchan sāpaimei khavai ral cho. Hili kapamna ringphāmeira se. The third Patbung Mithun Phanit. Hili rāzangda khaleiya ramnao diaspora bingla zangda, rāzangmi kahaina nathum saikorali reilāk eina iwui salam, kumtharwui ringkaphā, kapong khayanga mangā khavā kum sākhavai salam reilāk eina mida lei. 2022 kumli Varena ngasomida ithumli okathuiwui khangahān mirin ringkhavai, pheikar khuikhavai, hotkhanā kum chili kachungkhana success sāli. Kachungkhana chotchāngda khikhala masamphangla, chotman makhuila kum kuphaili. Aja kumthar hili Patbung Mithunwui kakathuma kazip hili ithum hithāda kakazip samphangi, Vareli ningshi. Hili rāzangda khaleiya Khongnaiwui awungabing, kala matailāk eina aja Patbungwui awunga hangubing, kala pastor, deacons, kala member saikorali ringphālāk haira. Ili ithumli hithāda shitsangda, ithumlila chihamda program hili maso sākhavai phaningkhami theilaga ningshilāk haira da latluida hāngngai. Arui, firstly, awunga tālaga iwuili Mithun Phanit sāra jen. Hai, awunga nava khikhala. Mi ramhao phanit sāya, Shiruiwui festival a phanit sāya, khikhala nava miwui festival kasā khikhala, i bhap matāmana. Ana khamathā chili ya, ana explanation kasā chi i ningyāng ung chila. Hoi, iram hi raithākahai thāda, ram hi chihohailaga zatser haira. Ramli kapam hina teomei haira. Mathang mathang suitāmana. Okathuiwui thangkhamei awor kathem, kasāng khare, tekhamate, ngahom kazatli, ramli lui ot sālaga, ramli achithekli vākapam, okathuiwui reikasang, mavākashung, mavākapai, hi khanuithotbing mapamngaimada, ramli citizenship leilala, ramli shim maungsāngaimana. Imphalli, Ukhrulli, Phungyarli, khangatei apamli, chili vāngaimeihaowa. Chieina ram hi mamangpaimara. Iwui, ithumwui ram hi preserve sāphalungra, protect sāphalungra, hili pamphalungra, awo ayina phāshokmikahai ramna. Ramshom hi ina phākashok kasā maningna. Awo ayibingna sākahaina. Vareli ameoli khorumlaga ram hi phāshokkahaina. Hi mamangkhavai, mithunbing chi phākakhui, ngakuikakhui, hokhaung hi ithum darkar sāhaowa da hāngda. Chieina thākha chi kachangkhat phanitlāk, hina hili lāngda phanit hakkhamei maleimara. Chieina ata arui chang mahāngrarmana, a ungkhavai thāda sākapai eina tangda ina sāki da chili hāngngaroklaga ngathānkahaina. Chieina aja kachangchangda Varena ngaranmida ithum samphangluihaira. Ringphālāka. Ithumwui mirin hi, theme pa hi, i hi machuk chila. Reminiscing Renaissance. Both the terminology hiwui tui khani hi, theme a exaggerate la sāda leira. Theme hi meikakhaila sāsāra. Kathāda meikhai kharam mathei. Khangachei, khareli ngacheihai kasā. Khi khangachei khala jiakha kaphāwui khangacheila leisālapai. Zakkashi ithumwui vang tākhanarwui shongli khangachei leihaisālapai. Chili recollect kasā, kaphā kahai, khamathā ngacheikahai, or awo ayina sākahai, khamathā ithumwui culture lila, ithumwui okathuiwui kharing kharakwui khangatei Vareshi mirinwuila, manglārinwuila, khi ithumwui religion wuila khangachei rākahai chili recollect kasā, phaning kahung. Aja rāshungda patbungli, asawa ina hi sālaga i hi, i revive sāngai. Revival. Khareli māngkahai chi, chihola sāka, chihohai kasā. Māngkahai chi i hanungluilaga khuingai kaji. Practice sāngailui kaji. Or maningakha, khareli zakkashi sākahai chi masāluisei. Chi recollect sālaga khamashung aja eina ngakhai khangkhai khamashung mangā pheikar khuihaosei da kasā akha. Chieina theme bai phap matāng china aja hi cultural activities, traditional practices. Arui athum ithum hili saotheila khangakap, sākhareng, arui khikhala tareng kashirei, i nganuilaga i phaningunga. Ishāina ngayā kachida tere re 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 arui khikhala akhon kashok chi, arui vatwui athā khui kashok chi, kashirei chili. Hithāda gear khani chi, arui mariwui kha akhon mashokmarala. Arui thingwui khikhala chi sāhaida chi sākha akhon shokshon chila. Tere re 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 ngi nga ngi nga khongshon chila. Ithum nganuilaga kho, i nganuilaga. Ishāyi ngaopongda arui kachon hi rak china. Imphal makālākmana. Ngavai kavaila chi chieina sākhuiya. Even maphung khavai chila yang aruihonva bora semdala, chili borala masemna, ngashunva, ngayāva chi hupiya, shikhaiakha ngavaikhuiya, luivāhaiakha chi amre chi round sākhala amre chi azingva chi khalaplaga mathaikhuila chili phungung ngavaung chila. Multi-purpose. Imphalwui eina aruiya kambor o khi o coat o khi kasānla. Self-sufficiency. I khalatta ringkasak. Machi leihai thāda kharingna. You don't need electricity, you don't need water supply, you don't need roads, you don't need clothing, heater, aduda darkar khikhala masāmana. Ila iwui mirinli machapkhui, chiwui mirin chi. Iramli yang. Gari hi azak matheimana. Iwui mirinli chiwui short period of time ila chi kharing samphanga chila nganuilaga. Machi hi Imphal kakā hi. Khangatei tekhamatei ot yur, thing yur, akhikhala makhuitāmana. Mataimeikapta machi khuitā, machi phungtā. Machi leihai okthuipai kahai. Everything ngahongli khalei. Those days, chiwui atamli, ithum hi dependency, mili depend kasā kaji hi maleithatha kaji. We survive by ourselves. Ithum khalatta ringshap chila. Aja hili leida khaleibing hi, patbung mitunna kajibing, hili nothaila zatkahaibing, diaspora na da hili souvenir li kapida khaleibing chi, okathuiwui tekhamatei phākazatla leisāpai, civilization phāka, development phākazat leisāpai. Chibing chi hailāklaga hili ramli pamda khaleibing hi, aja chithāda ringra kajibing chi mi khani kathumli lāngda maleisāmara. Chieina ithum hi revival, recalling the past, survival instinct khalei. Mili depend sāla maokthui. Ila i khalatta ringshappa kaji. Everything depend sā jila. I khareli Delhi li pamkasā atamli, Delhi government ot sāla pamkasā atamli, ishi Tangkhulnaowui kharing kharak attitude, Tangkhulnaobingwui kathāda okthuikhala kajiwui kachangkhat hi i directly involve sāla matheimada i chiyākha recall, thāda i hi feel masā jila. Delhiwui eina unglaga hili Shuti khaung kathālila hili ungpamdala, kha chilila feel masāmana. Kha when I become a representative of the people, hiwui kasak kharakbing, hiwui kachot kakhanang, sip kasā hi mi kachungkhawui eina khararchan hi nganākahaiwui thili, pao kasāli, problem bing hi machapkhui, yangkakhui, theikakhui atamli, ara ithum hi ngacheiphak ngacheikahaina. Ithum hi miwui khangachon mazangla maokthuiluiki kaji mibing totally change sākahaina. Awo iwui atamli, even ishāva ishāvāwui atamli, eina tangda i khalatta ringshap chila, ara chiwui survival instinct chi shimānkahai ithumli. Achonthang World Cup atam chili, okathui country kachungkha zathai. Tarākha zatkahaina, i kasān lamsān maku kathā, makuda phangā, makuda tharuk kathā zathaira country ya. Achākum ka count kasā chi makuda shini kathā kākahai thākha, i hi exactly shini ka tharuk ram theida achonthangla khani kathum zat. Ram rambingwui khikhala hi thāda yangkhavai. Ithumwuili, athumna ringda khalei chi, ithumwuili replicate sākapai. Miyur jat, yur jat hi ngatei ngateida, ram hi ngatei ngateida pamhaida kharing kharak hi ngatei chila. Latest wui ina akha hāng. Qatar kaji hi Middle East hiwui kasānga ngaleibingwui alungli akhali. Athumwui, ithumwui lupā hi, ithumwui lupā hi, makuda khani makhai hi aramwui lupā akha eina ngaraichai. Athumwui kharing kharak hi per capita income hi athumna chuimeikhar chi. Shim kapam kharing kharakwui life standard hila ashina chuimeikahai. Athumwui religion va Islam. Athumwui town cities katonga athumna henmeikhar. Chili ina theikakhui akha lei chila. Khu country kachungkhali zatkahaiwui thili ina Vare khalei kaji hi, Vare hi serious sālāk eina khuida khalei hi, kachāma rambingli Varivara hina leimei chila. Vare hina ya. Ithum kachāmbingwui vang only God is our refuge. Varivarana ithum ngayinkhavai, Varivarana ithumwui khavātli pokhavai, Varena ithumwui makathukli chihāmkhavai. Aramwui kasāng arambingliva, kachākha, kakazāpa chi, khutakli hospital li thanva free eina Qatar pa shiwui hi, free eina athumli medical treatment khuimi. Operation free eina sāi. Otpam katonga ngarinmi chi. Ot makasā government employee masāngaibing hi athumli business avenue mi chila. Leilon ngasak chi. Naongarā free eina lairik tamda khalei. Athumwui vangva, kazingram kaji hi, ithumva kazingram hi kahaodala. Athumva kazingramla makahao kaji thai. Athum already kazingramli kapam thāda pam chinda. Kakazā khanangla katongana care khuimi. Thihailala chifu vai chila government na khikhala sāmi chi. Athumwui chotkhavai maleilui chila. Thākha athumva chotnaira iva thilala thihaoge da i kaphaning iramshong kachungkha leila. Athum mathingaimana. Kathila mathimara. Chieina, ara mirinwui, kharing kharakwui, khikhala hi, ara kachuiwui eina, ara azing, azing jiakha ithum hi. Ili chili, stadium chili ithum thāda zatleilaga, aram vāshila zang, khangateila zang, chili khikhala sepshinaobingla zang, khikhalanaobingla zangda, kachungkha pamsā zang, khararchan sāngaroklaga, nawui kachina khararna chi kathar chili kapam chi, okathui katonga rumda rāsāda, katong area kathāda, country country wui rāzangda, ichā France wuila, UK wuila, Japan, Korea wuila, Vietnam wuila, Australia wuila, chiwui Qatar wui khuwuila, chiwui ngalemli, UAE wuila, chiwui katonga Africa wuila chili, stadium chili ungtāsāra, khararchan sāmanla. Na kachina khararda ili khangahānla. Iya okathui kakupwui, akatanga okathui akatangwui eina kharāna. Patbung hi okathuiwui akatang da. Patbung hi thili khangatei ram maleiluimana, hina akatangna. Chiwui eina sanphok sanphokla patbungli akatang dala. Nambashili akatang da. Sanpam ara chun san sanlaga hanung san rā rā rālaga iramli ungtang hi chi ina. Reikasang hi, reikasang hi, count sāvā mamanlaga thāda, reisangmeithui chieina count sāla, mareisangmeithui kaji hi, nambashi athak chila. Shongfala maleimana, tarala maleimana, ina kahāng ko chili. Shongfala maleimana, tarala maleimana, school la maleimana, meila maleimana, stadium la maleimana, football kathak khavai maleimana, nobab chi pet ngasaklaga ithum kathak pammi kajina. No, it cannot be kajida athum. Kathāda okathui katang chi kathak ri kajina. Literally, ithum okathui akatangli pamda khalei chila. School chi, lairik katang, wortamwui chila ithumna last. Khangareo khanganwuina jiakha ithumna last. Reikasang jiakha last. Acham chakashi chilala, acham kaphā chilala, chakshimeithui chi ithum. Masat kathei mi chilala ithumna masatmeithui chi. Shitkasang chila ithumna mashitsangmeithui chi. Ithum hina kali first tākhala phap matā chili i. Machuklaga ya. Iva hili pamlagava, i hi reisanghaira hili, shongfa rāhaira, ara koilas thaora, ma electricity rāhaira, arui khikhala, khikathā kummeili, ara, arui Taoshim Reingamlongna hili jungjang laa sālaga, dance sālaga, reisanghaira da pam chi. Chili miwui reikasang vāthei chi, i last tā chi. Matuikhavai malei chi. Toilet jikhala miwui ramwui ungkha, mina toilet chili mazangkhangai kha anganamda. Tharkhamtheng makhalei. Katharan ithum mi reisangki jikhala. Renaissance. Kachipa khala ithumna Renaissance sāki kaji hi. Phap matāthura. Reikasang kaji hi government or mili depend sāla mareisangpaimana. Hāngda khalei. Achon nang chiwui mamangli khareli ithum Delhi li meeting sāda leilaga. Meeting sāda lei mayang chiwui khikhalawui MLA akhana, ithum MLA bing katong meeting kasā atamli, MLA akhana chiwui khikhala Faridabad, Gurgaon chiwui ngalemli Faridabad da lei chiwui MLA akhana hāng chila. Nathum North East wui, North East kala khangatei kaphung area li leida khaleibing hiva, nathum hi, you are the blessed people kajida ana. Very fortunate people jida, khivang ra jiakha. Ina, why? Ina chili sarcastic sālala ina khivang dok jina. Ithumna hili pheisā yāng eina tānkhui, yang. Awui tui kho, ina kahāng maning kho. Ithumna hili business sā chotchāngda hili ithumna shaingaila masā business hi establish sāla chiwui tax chi atang atang eina government na namphu eina khuilaga, naramshong free eina PMGSY wui road na da vāsā, water supply na da sā, mei khamiwui na da sā, naramshong eina khi tax rākhala? What is your contribution? In the government building, what is your contribution? Kajite. You people are the beggars, jite. Forget about ina kahāngna. Sir, forget about giving contribution. Ina kahāngna. Contribution ithumwui eina expect kasā chi malaihaolu. Ithum nathumli maringphāmana jite ina. You have taken all the opportunity to earn money. And now you are asking me this? Delhi khiwuivang eina chili sā, capital chili sāhao? Why not in Manipur? India wui capital Manipur li sāra, factory lingla. You can expect that, kajina ina. Pheisā tānkhui khavai, pheisā ungchang khavai, apong masemmilaga, how dare you say that? Tarākha singnahaoda ithum. Chiva ithumwui khararchanwui tuila. Reisangra, i khalatta mangā khuira jiakha mili depend masālāk. Scheme contract hiwui government wui eina rālaga iwui khu reisangra jiakha, that is impossible. Aja hithāda meeting khokkha sālaga meeting shokpam hili, what decision have you taken? Nana khi decision khuiya da, collective effort, i khalattana sākhuira kajiwui, pokhuira kajiwui decision khuiakha chi nguihaora. Hi i sāra da nganingkahaiwui thili, miwui khangachon poki. Chi maningla, hipa pokhuili iramli reisangra jiakha, that is wrong. That is wrong concept. Ithum khalatta nganinglaga hi sāra kajili, chiwui thili khikhala rāra. Aruila sādalei, makasā maningna. Government na sāranva thāda mathang mathang sārāra. Chieina ithumwui, athang ina kahāng china, ithumna mili depend kasā, or other words li, ithumwui self sufficient, self dependent, mili machihamla, miwui makhangachon makhuila, okathui hi, hiwui mirin hi, chihoda masāngranga. Just 40 years before, tālāk majirang. Saotheila katharan ngareoda, the last Saotheila that you played. Nana Saotheila chi, iramli hili last ngareo chi khi kumli da. I nganuilaga chi Saotheila chi ishāchon long, khikhala long kachung sāi. Aruiwui khida top spin kasā chi, athang akha kasāpa chi masāthei, ina sātheimeira aliu. Ithum hithāda khangkhunli kasāngsa minute akha lāngda shirei jinda. 30 second la makāla ina sān jinda, 30 second makā. King jilaga phat da shok jinda, aniwui ya sāk jilam sāzangrok. Kashirei chi, rida akhana masāki chi, khanini chi ngarumda, phat sālaga, kang jilaga chiwui khikhala chi, arui, kateokha slope sāmihailaga, tāla tang tāki chi. Ngatāhaila pakluira chili, tang tākluira, pakluira chi last pa chi, first standing chi count sādala. Aniwui ya sāk jilam sā, mipana hiva kongluiluira. Top pa chi maningla mipa shireida khaleila. Chieina hi awo ayiwui atamli sārākahai mang mana, iwui atamlila sārai wo. Chieina hi practice bing hi arui honwui, okathuiwui reikasang athishurda, arui football kathā, khangatei kathā, boxing kathā, ngareo khangahān, okathuina kasābing hi, hili khikhala kasā hi arui zatkhanāna. Chieina arui ringphālāk haira ishi awunga, arui Ojā Ngathingkhui eina arui ishi pastor, arui khikhala, Reverend ya? Ngamreiwung jina, ina kahāng chi. Reverend ya? Oh, Reverend Karang ya? Oh. Ishi awunga, Ojā Ngathingkhui eina ishi pastor Ngamreiwung. Khani hina church kala khu hiwui kathānna. Khanini hi main pillar khikhala hiwui administration khaniwui kathānna khani. Anina khu eina church hi kali thānvāni khala chi ajakum 2023 kum hili khi sāni khala mathei. Kha iwui shong hānglu jiakha, let's decide whether i hi mili depend sāla okthuisi ka self-sufficiency wui route li vāsi khala kaji. Self-sufficient vāra jiakha, arui athang chili, Qatar wui ina khikhala hi, chiwui akha hāngphuga. Aram hi situimang, katheng ram. Katheng jiakha thengcheng kahai ram. Thing akha khaling hi kayā chotkhala jin, nao akha khangnaoli sakmei jina shi. Naova ngathor zatmichāhaiakha, ngazinmichāhai kuphairala. Ashiva ngathorla thing akha kateonao khaling hi. Ngathorla tara chaiphura, ngashun lunglila chaiphura, ngazinla chaiphura. Aku kai mazangra yangphura. Saipanla semmiphura. Kayā sak. Nao khangnaopaliva thing khalingpana sakmei jila. Katheng ram sāhaoda. Chili horticulture product. Athei arai, theishirai, khaling hi, lingngailala malingpai jila. Rammi kahak leidalei, katheng eina. Kaphung thei kachila pura situi kaphung sāra, ngalungkui kaphung sāsā. Ngalei hi mathei jila. Situi ngalungkui mang chi. Lingngailala malingpai ji. Kharlok ji makharpai jila. Ara chikathā rambing chi kayā chotmarao, machukno. Na chikathāli pamni ja, kathāmarao i hi chikathāli pamni ja. Iram shong ya, Varena somilāk kahai ram de. Kaphung kaphā yangla matek chim. Kateonao mathāikhuila chili crop theinao linglala kharshok chi, tara machailala. Kayā pai ji. Just machuklo. Hikathā hili ya. Thengcheng kahai tarala makhalei. Ngaleila makhalei. Ngalungkui situi lung ji, tung jili. Chuilaga ngalei. Last word ina khamatui ji. Mashungsāra. Arui hi ina hāngda khalei hi. Chieina hikathā khamatuili disturb kasā hi. Beat down sākahai, athang hithāda flow sāra phaktāluihaira. Ara khangkāluiki jina, chieina atam zanghaora. Chieina ina kahāng hina. Ram hi topography, geography, geology khangatei athishurda, geo ngalei khurwui khangatei athishurda. Apam chi thengcheng kahai ram sāhaoda khaling, horticulture la, ithum agriculture la, hikathā hili saklāk jila. Chieina ithumwui ram hiva, sokhami ramlāka. Anything khalingli, hangkorpai linglala, maimuthei linglala. O, khi meikha thāda khalingli, thāda khar phaphak jila. Chieina nao, chili khi leikhala jiakha. Ithumwui horticulture product bing hi, aram shong masamphang jila. Mai thenghaoda naram chi, aram chiva ngalei alungli. Ringkaphā apong kaphāli ngalei alungli, kapeo zat chieina thao samphang jila. Chieina thao chieina sāngkahaila athumwui. Now ishina, ina kahāng ina, ithumwui ram hi, hiyākha kathum mapam hi, chingrot, chingham makhayā mathātli. Kharngaila na kharngai, reoreo eina khar chi. Ithumwui ngachang makakā. Mili chihamla okathuiwui mirin ringhao. Chieina ithum hi chot chitla. Ara hili mathālāk eina horticulture farming, athei, arong, arai, shaikapai, khikhalabing katonga lingserlaga hi, khamaithei, ara khikhala, khamathei katonga linglaga, chili transport, chili export sāki jila. Ithum hi. Chieina idea hi khaleibingna aruihon atam okthuiki jila. Aruihonwui atam hili idea hina sāngasakki jila. Kathāda ithum hi shichin shikrek chi machukki. Ramli aruihon rubber plantation sāda lei. Kaphung hi, ngahong hi, free eina shichinda lei, leida lei. Ithumna land law la masemthu. Ngaleiwui ain masemthu jila ithum. Ithum, awungana ina daoji singda iwuina da pam jida. Awungawui ramwui daoji singpa awungawui ramwui thing chi, tuteklaga garili phungla tal. Na tāshapla. TP makakmada da chili Assam Rifle pashin lambuili tukhaora. Forest na tukkhuihaora. Ithumwui hi law la maleimana, ain la maleimana, masemmana, kharing kharak apongla mamashungranga. Self style, ramli pamlaga, iwuina, iwuina, iwuina. Number shili iramli, ina farm nao akha sāki jida, azarnao ram, azarnao akhala masamphangmana. Yongchaonao, arui champranao akha lingsangkhavai apam maleimana iwui. Hili MLA sāla, aphao sāla matui zatda khalei. Iram ungkha, ram apā khala maleimana, ina kharar rashina, ina shimkhur khakpashina, iwui ramna, iwui ramna, iwui ramna. Ngachang shisār kaji pam chi, otva masāngai kaji. Iwui ramna, iwui ramna da pam chi. Horticulture wui sākapai, agriculture wui sākapai. Apongla maphā kaji. Milila masāngasak chi. Khararabingna naongarāli, akatongarāli, avā katongarāli khi ngayarmida. Tangkhulwui customary law na chi. Traditional practice na chi. Khiwui practice khala, what is this practice? Ramla mangayarmara. Khubingwui, hangubing eina tangdala. Khipā horticulture sāngaida lei, rālu. Ajakumwui business li hingchekra. Ram ngayarmige. Farming sālu. Na champrawui sāngaila, komlawui sāngaila, rubber plantation sāngaila. Ram migeda pu holo. Kashina mashichin thei. Milila mamishokngai, mashichin ngasakngai. Ramwui hangubingla chi phap matāmana, okathui thāda hili. Horticulture iwui, iwui, iwui da tāra, kasā masāmara. Farm wui scheme yaiakha, Imphalli shim kasāli shichinra, Ukhrulli shim kasāli shichinra. Imphalli kazatli, Ukhrulli kakāli, katong shichinserhaora. Kateo akha khani amingwui lingra. Masālākmara. Hai ina kahāngva, hili pamda khalei katong sāi kajimana. In general, athang hānghaola. Live chihoda lei, there are so many people must be watching this. Chieina aja ina kahāngda. Karamnālāklaga, ningpava leilaga. I hi sāngai, sāngai, sāngai jira. Action mazang chi. Otsak eina masā chi. I farm kathā sāngailāk. Production. Thāda, Yāmguili ina khaling thingrongna akha ina lingda, khamathei ningringkaphā hāngkhavai malei. Ina nganuilaga, ishiwui shimrapli ina, athā ishāvana, athā hi haisā chieina ina khalingna. Chiwui chi kharka makharra jiakha, aja lingsang akha makotlāk vāyang, chap ngalei sanglui. Hunna khaleilu akhar mashokhaira da vākotlui. Impatient kasā chi. Vāyanglui, vāyanglui chi asam kateonao khar kasā chila thihaisā. Angyung kayā tāhaira yangmaman, yangkotshokmaman. Then ithumwui ramli kapambing, khuwui kathānabing, church wui kathānabing, decision hi progressive kasāwui, mangā khuipaimei khavaiwui decision khuiki. Chi maningla, ithumwui hi, ajawui mithun phanit, patbungwui mithun phanit. Patbung hi khiwuivang eina chungkhameina nothaila khiwuivang zathao. Chi machukra. Avuvu zatkahaibing chili ngahānmilu, hilila zangserda leira. Na khiwuivang patbung chihola zatkahai khala kaji ngahānmilu. Patbungli leida khalei, arui leida khaleibing hina, na mazatlu, luipam shimpam miki da hāngshapla. Iramnaola chithāi, Nambashila chithāi. Ramli mapamluimana. Katonga zatser kahai, kum meili hankhungmang. Ramli khi sā, khi sāra. Athang ina kahāng china. Kharing kharak chi mashungkhuiki jila. Sairumsa, chārumsa, ngayarsa. Ina amei khararda luipam katonga khamathāda ina khuira. Ara, achi thekla azingli, ramthingli, pura hithāda amai chili, lui ot sālu ji. Ana hili, amei khararda hili khikhala sāra. Amei khararbing maringphā masālu. Ila amei kharar akho, lui makhaleiwui tuina. Akatonga naotābinglila khamathā chi ngayarmilu. Ramli ungpam ngasakngaikha, aruiwonna ahang lui vākhavai darkar masāluimana. Luipam akha chi permanent sāhaoki kajina. Chili nana horticulture farm sāakha, ajakumna hili vāsang, next kum chili vāsang machiluimara. Champra lingakha champra lingtupki kajina, chi sākhamathāli khamathāli, chi khayor atamli, area khangateila masāluingaimara. Ajakum hili ahang lui vāda zingkum machili vāra, zingkum makum tharāwui thili hanungrak chi question maleiluimkho. Okathui ngacheihaira. Forest na iwuina da pa hivak va pamda lei, government na va. Ithumna hili akatonga rālila mangyarngaila pam chi. Chieina, ithumwui kharing kharak hi change sāhaosa. Mangā khuipaimei khavai. Miwui thāda ina kahāng china. Sor khangashai ramli pamlaga chamlāk eina simsailāk eina okthuida khalei ithumwui khikhala kajina. Varenala ithumli ningai, ningyāng maunglākmara da khui. Katheng ram, khikha makhalei ram, athum chacha katek mateda okthui, pheisāla athumwuina aman leimei. Kharing kharak athum ringphāmei. Shim sākada thingnao akha tutek ki thing phāla lam samphangki jila. Chili Samadrung lemli kahā thing hikathā kahā hila hakmeida lei, hili teokhamei. Kahā thing kathum chi ngani thāda Samadrung lem chili. Thāda, shim chili thāda kathā hāngra. Haisā jila. Ram chili yang kahā thing chili makharmarao jila. Ina khangahānna, nawui kahā thing kachina khuirik da khangahānna. Ram chili kahā thing khi, kathei chi matakhak ai chi, ina, nawui kahā thing kachina khuirik da khangahānli. Ara, Thailand, Indonesia wui eina khuiung sāsā. Hi kahakpai akhali hili iramli kayā mira? Lupā shā tala, awunga. Lupā shākha mila hi akhali. Nana yorkha kayā eina yora hi? Ha? 50. Kahā thing akha chi aramwui pheisā eina 700. Aramwui pheisā eina 700. Chi India wui pheisā eina convert sāyangla, masotmi sāyangla, 700 into 22.5. 700 into 22.5. Kayā tāda? Kayā tāmara? 15,000. Kathing akha 15,000 tāda. Ina kahāng maningkho chieina ne. Internet lila yanglu. 1 riyal is equal to 22.5 rupees. Aramli 700 miwo, aramwui pheisā. Thākha nawui kathing hi lupā 50 midala. Chiliva thing maku langkahaidala, makuda khani tākahaida. Chiwui kakhalatva, chiyākha kasak ramne kajina wo. Nawuili hili free eina kharda khalei hi. Lupā 50 chida iramli free eina thāda khuingaroka. Akhui khaleilo ila darkar masāmana jida. Nawui kobi, hangkorpai, hili samphangda khalei chang. Kobi India wui eina kachungkha khuirai. Alula hiwui eina India wui eina kachungkha khuivā kaji. Naramnaobingla Dubai kathā chili kapam kachungkha leida athumli ngahānlu, ina kahāng hi nguikha manguikhala ngahānlu. Chieina ara ina hāngda, idea khami ko. Ara patbungli leida khaleibing hina ram hiyākha khamsā khalei hi, patbung mang maningla, Kumramla, Nongmanla hili leida khalei iram hi, bing hi commercial quantity lingva lingrok sāda lei. Khamaithei hi aman saklākta. Maimuthei aman saklākta. Medicinal value leida. Hikathā hi commercial quantity eina khuishoklaga export sā, naramnaobing china ngahānlu. Kathāda export sāsi khala chi ngathinglu. Chieina, chimang maning kachungkha matuikhavai lei. Hili awungana, ei, nawui chi sāngnaida khanukli matuiluiya. Chieina i tangkhavai sāhaora. Chieina, ringphāi, ithumwui khi revitalize sāsi khala, khi recall sāsi khala. What? Ithumwui mirin, patbungwui mi ungshungmi, patbungwui ungshungmi. Akhalatta vang ringkahaina, zatkahaina. Hili khongrao kakai thāda, thāda kakainao sangla zatla akhalatta okthuihaora. Sangkhavai makhalei thāda jin kakak sangzatda khalei. Thāla okthuihaoki. Chimang maningla somi ngamlu, thāda athum khalatta, hivak hivak thāda ringhaora. Collective patbung. What is your identity? What is your collective identity? Khi semkahai khala? Patbung jiakha khili known sāra? Say for example, aruihon chang. Football, ara Messi, arui khikhala. Football jiakha Messi, Ronaldo. Maningla? Or Messi jiakha football. Ronaldo jiakha football. Mary Kom jiakha boxing. Chithāda known sāngarokla. Patbung jiakha khi hāngshokra? Patbung jiakha khi hāngshokra khala? What do you have? Ina kahāng hi. Nawuili khi leikhala kajina. Ara miwui semdala. Lemon jiakha kachai. Chatrik pāshi leikha maleikhala matheimana. Umorok jiakha chatrik. Maning. Chikathā ithumwui identified sākapai ithumwui chi semsa kajina ina kahāng. Patbungwui khi leikhala kajina. Semhaosa. Ithumwui mina okthuida thāda, rāpharaida thāda okthuila thāda zathaoki kaji pa maningla, ithum katonga collective identity. Patbung jiakha theikapai. Patbung chi ungshungmi mang theiya. Patbung chi somingam. Patbung jiakha ishiwui awunga arui ngathingkhui. Chimang khangateiva. Patbung chi, oi, Patbung, acham kaphā ram. Lairik kathem ram. Business sākathei ram. Horticulture wui center de. Patbung chi, ai, khali kasā kapik kakhayang ram de, chi khavai mangla. Ina hāngda khalei hi, let's make ithum khalattana ya, identity chi semsa jila. Phungyar Kendra jiakha, Phungyar Kendra model constituency na. Khareli, tangmang ting eina meila maleisāmana, shongfala maleimana, tarla maleimana. Pura kuplaga lei, network la mazatsāmana. Dark continent, dark assembly constituency leikasāna. Ara, Phungyar Kendra hiva, Manipur li reisangmeithui chi Kendra dei. Horticulture product, chiwui eina chungmeithui shokchinda. Chiwui eina leikhalon chungmeichinda. Ayarli kazat chiwui eina chungmeichinda. Theipaimei khavai. I chi phaning chila always in my mind. Iwui Kendra hili, iwui assembly constituency na. Mina ngachān khavai. Manipur jiakha Phungyar theikhavai. Manipur, reikasang jiakha Phungyar thāda jikhavai. Chi kahao jila. Chili Patbungwui contribution mazangakha, Patbungna chi masāsāakha, chi maungshokki jila. Patbung hi reisang ngasaksa jiakha, Somingamna hivak, thaolu da hivak, kasai kapipam kaji maungsā, maungshoksa. Ungshungmina rā Guwahati, Delhi li pamlaga, thaolu athum chili kapambingna pamranu. Ili mahānglu nathum, nathum sālu kajila. Chi ashokla. Ala chutti li rālaga GBM li, annual GBM li ngasopamra. Ramwui khuwui WhatsApp group li, Facebook group li zanglaga ana contribution milaga katongana chithākha one day or someday mashoilākla kathak lungli reikasang shokra. Everyone. Kathem thangkha malei kachung shokra. Naongarābing shokra dalei. Naongarābing kathem thangkha malei shokra. Yarui kathān IAS, IPS, ara khikhala mangli khamachuk maningla. Chikathāla kachungkha shokra sāra. Chieina, ringphāya, aja hithāda mithun phanit kasā hi, mikumo ithumbing hi, ithumwui, katongawui yang, Genesis haokaphok lei. History makathei, ithumwui, awo ayiwui, zatkhana tradition makathei hi, mangā mavāna. Shongfali tāngsāraoki. Refugee wui onsāraoki. Kachangkhatna hi khipākhala kaji nawui history katheina, na theiki. History li nguikahai chi mashungkhuiki. History khalei hi, khareli khi nguikahaikhala chi yanglaga mashungkhui khavai history kapi de. Khareli khamathā sākahai chila luida sākhavai kapi de. Reference khuikhavai. Aja souvenir kapi lila kachung ina atang hairap papai. Ringphāi. Patbungna hithāda ngarumda katongali zatthuikahaibinglila ngarumda holaga hithāda phanit phanao sālaga kashi kaphā, ngasan ngarum, ngachek ngarum, laga thāda okthui sikrek chi kachungkha sāda khalei theilaga ringphālāk, ningshilāk. Chieina mangāli aja khu thānda khalei, church thānda khalei, nathum saikoralila, iwui shong eina ringphāya, mangālila hithāda sāmamānsa, arui, thāda, mirin kharing kharak ili, milila ngashik thāda, milila khikhala sāshap, compete sāshapkhavai, fight sāshapkhavai pangshap chi leimeiranu, laga thangmetla Varena sangmiranu kaji hāngngaiya.